L'oiseau au ventre orange qui chantait dans l'après-midi mourra de je ne sais quelle mort d'oiseau, créant un nouveau silence palpable, dissemblable mais proche de celui des pins et si élémentaire encore qu'on le dessinerait aisément sur le sable si l'écume quotidienne n'emportait pas toute chose vers la mort. L'homme qui n'a pas d'odeur, pas d'emprise sur le monde, et bientôt plus de forme, il s'efface, il devient la coulée de soi-même, une lave, un massif graniteux, ce glacis que les enfants contournent, clignant des yeux, moi, peut-être, d'aussi loin qu'on l'aperçoive, il est là, il fait peur, à la distance exacte entre mort et mourir, soit. L'homme sans odeur immédiate, hautain, replié dans ses fureurs abstraites, son corps fautif, dans les draps de la vie blanche, avec ce geste saccadé, répété, peau mise à vif, écorché de l'intérieur, Lazare au bain, je vous demande de l'aimer, l'homme qui n'a plus depuis longtemps, je crois. Ainsi son rire est-il semblable à un grelon. Il s'en amuse, s'en fait une arme nocturne. Toutes les eaux roulent vers la vallée, toutes les nuits sans lune, il court dans l'allée des prières. Toutes. Quelque chose arrive, quelque chose se prépare, on ne sait pas encore quoi. Os, en tout cas, le pressentait avant les autres, lourd sac d'organes gonflés, rempli débordant de matière. Quelque chose s'insinue. Cela rampe le long des viscères. Les omoplates font front, c'est leur nature profonde, quelque chose qui n'a pas de nom, qui échappe à la nomination. Les outres pleines se referment, et dans les trous cela bouillonne, une chose qui nous tient lieu d'amis, de camarades amers, un peu sauvages. Elle nous éveille, elle nous réveille, à moins que, l'évoquant, on ne la masculinise. Il serait donc là, le marcheur, le depuis toujours levé. Il viendrait une fois encore à son heure. C'est quelque quoi, quelque tout et rien, du cérébral, une turbulence de la raison. Écoutez ça qui crie et fait l'étoile, tragique. Nous nous souvenons des étés, nous savons les décrire. Parfois même des vêtements de femmes nous brûlent encore les yeux comme ils le firent déjà sur les plages, dans de modestes chambres, tout rideau tiré, avant la grande solitude du corps à corps et ce froid du désir foudroyé, sournoise et fulgurante prémisse de notre mort. Je n'eus pas même le temps de désirer ses jambes qu'elle galopait déjà sous ma bouche, tandis qu'elle gémissait la bave du plaisir aux naseaux. 4 jours nous fûmes unis comme le cavalier à sa cheval, m'arrêtant le temps de la faire boire, changeant d'autel comme de harnachement, lui essuyant les flancs. Nous courûmes les routes, la fièvre nous précédait et réchauffait le lit. Le dernier soir, j'avais brisé toute la porcelaine de sa vie, toutes ses statuettes, tous ses cristaux. J'en revins un peu plus meurtri. Ce dont les autres cavaliers se vantent me déchire. Parmi les écorchés, le corps de celles et ceux qui, autrefois, hier, sûrement, m'ont, quel mot, aimé, avance et roule le sang trouble de la mémoire malade. Et cela cogne le long de mes doigts, derrière le crâne qui n'en peut plus, le crâne bastion qui fait face aux souvenirs, et cela cogne le long de mes doigts, derrière le crâne pour contenir tant et tant. Donc c'est là qu'avance et roule le sang trouble. Je n'en puis plus de me souvenir. Donnez-moi de la bête, laissez-moi brouter tranquillement faire le bœuf à l'étable et regarder le monde, né ainsi de ma perverse et pressante innocence. Je ne veux plus que les jours d'autrefois reviennent, le passé me fait peur. Et aujourd'hui, à 15h26, je désire simplement que sur toute chose n'emporte le présent, même s'il est plein lui aussi des fureurs et des troubles contradictoires de ton image éclatante, de ta chair, de tes trous et de cette vénération qui, à toi, me lie. Alors, je dis que je suis fait aussi de notre mémoire, j'appelle, je reconstruis et, dans, remonte le plus loin, je dis que je ne veux plus être cette bête, mais simplement celui-ci.